Damini Tuhanima, namia di bagasan rohata ganup marsada-sada. Barita naudini Yesus Kristus, mangihuton nabadia Markus. Dungi borham maibana siani, lau tulua tirus. Jadi, dibongoti masada jabu, naing maunang terbotoi di rohana. Alai, dang terbahesa buni. Aidang pigadan dibege sada inaina baritana partod dina hodar do boruna gabe Roma ibana marsinggang tujuluna parbegu do inai siap bangso siro ponisia jadi dipangido matu ibana asa dipabali si polisi siap boruna alainin nado mangalusi loas jolo bosur akadak dana aidang tama buato si panganon ni akadak dana lahu madabu hosa tujolo ni akabiang alai ninna inainaido mangalusi ido ni Tuhan alai doho do akabiang na ditoru ni mejai mangalang na pinar pisik-pisikon ni akadak dana gabi didok matu inai ala ni hatami lao maho nunga ruar si polisi siap borumi lao matutu nasida mudi gabi jupang sama borunai modom di podomanna nunga ruar si polisi damang dainang saluhu situan na torok na pinarsangapan di bagas sabuar ni Tuhata Yesus Kristus topek matutu di hari sadarion di pananggala liturgi ni huriata di patupa masa datiki lahu manangyakon saluhu dongat namar sahid di luar portibion panang bahasa Indonesiana di dokma hari orang sakit sedunia asan yang tabua di tangyang tabi akadonga jolma nagale di perdagingon nagale di partodion dasida disialani nama naon sahid damang denang na pinarsangapan takas tatangiho barita naudin Yesus Kristus nakani ima taringot Tuhan moraon ni holong ni Yesus Kristus dohot haserepon manang hauduhon ni rohani sahala inata perluat siro ponisia hamoraon ni holong ni Yesus Kristus tikibongok Yesus tu sada jabu di luar tirus adong dunia sakat ni Yesus naing buni sian akan atoropi naing manian unang tarboto harorona di luati naing nia di rohana membuat tikyotik manang maradi satokin siapa kubasionna marado pojol na torok alenaing pebuni inganani saya torok dojol ma ubotosa dukko dibege sahala ina baritai pitor dijupangi Yesus naing mangido pangurupion sianibana asanya ibabali Yesus to dinahodar manang sibolis siap boruna damang dainang kita saluhun ati pesakat ni Yesus laho paulak hosaluja apala satokin yang mangalak gugu tongdo tarojar rohana laho mangurupi dia kajolma nama kaperluhon pangurupionna dang makoli Yesus dia sini rohana dang mapogos di holong ati pe nunga tumas sailuja situtui ban tong do magdalan hamoraon ni holongna hasarepo dohot hauduhon ni inata parsiro ponisia hamoraon ni sahada na tua-tua ima anak dohot boruna ido apara tung masa hirim rohani sahara ilat taon asanaing mania
di palua Jesus buruna siat tod di nahodar. Ala tung masayar kasih tutu do pangiduan nai, pola do marsinggang ibana di juru ni Jesus, di patoru dirina, di paudu si majujung, di paserep rohana. Dak kasih rohana, adik pediduk Jesus tu ibana, songon, biang. Di jalo do isude, ala tung masayar kodo di ibana, burunai malum sia sahih. Tung masay baga sa porsiyaw ni Natal, napi na tuduna, marhite uddu ni roha, serep ni roha. Oddo tutu, nahi nalomohon ni Jesus, asa di pasaut pangiduan ni inatai. Pangiduan na tutu, tubuh sian uddu ni roha, tubuh sian serep ni roha. Tamang dena kita saluhu na. Songon naung hinatahon na kaning, ari sadarion ima. Ari lahu manangyakon, saluhu donga jol manamarsahi, na adong di luak portibion. Tung maseposado sahik ni sahala buru-burui. Nunga marhuaso hagugon ni sibolis di pamatang doho todina. So ada guguna be, lahu manaluho tod di nahodar di bagasan dirina. Dang mergugu ibana, lahu majalo pasu-pasu narikok di ibana. Ay nunga ditutup tod di nahodari pamangan, dohot pikiran. Lahu majalo pangurupio siad debata. Ido apala inangna, lau majalo pangurupion sian Jesus. Somaldo, molonung nga songgop sahit di pamatang, tarlumobi may sahit na tung masay posa, sumargugu ba tutu, mangurus diri ni basad diri. Tung masay porludo di dongani, jala di hobasi, akan asing iba. Mabuat si panganok pe sumargol debe, iko si sulangan mangan, si sulangan minum. Odo tutunan di hapon ni buru-burui. Dang margugu ibana, mangido narikot di ibana sadiri ala ni si taunon naon. Damang denak kita saluhuna. Tung masagudang akadongata na marsahi di luak portibion, na sumargugu betutu, pamatang doho pikiran na suang-songon ito dina. Lahu majalo pasu-pasu sian amata debata. Ido apala sadarion dipangido tuhita. Asa tatanyako manasida tutu. Jala rakmatang yang tatutu tu amata debata. Asa nian saluhu tak kadongajol manamarsahit di pamalum sia sahit nasidabe. Atong martangi yang mahita. Amang debata parholong roha, jala pardenggap basa, tatap, jala pargugui maakadongan nami saluhut, na di bagasan parsahito. Sayang gia mamarhiti gugu ni huasom, malua nasida sian siaginon ni pamatang dohot tordina, ima akka parsahiton nasida. Upasahat tami matuhoa le debata, saluhut akadongan nami na marsahit. Parguguy na sida le Tuhan. Jala, setotong mahomat dongani na sida di bagasan parsahiton no. Marhite Jesus Kristus Tuhan si palua hami. Amin.